Dı jıqoy İsa ijən oməy bə Qalileyə Qanadi. Əy əyo peqordoniyəş be ov bə şərov. Hıkımdori Kefernaumədə qıləy məmur hestış be. Çəy zoə noxəş qıniyə be. Məmuri məsəşe çı İsa Yəhudiyəyo bə Qalileyə ome. Şe çəy tono iyən əjo kardışe çəyku ki, bo şifo bıdə bə çəy zoə. Çumçıko çəy zoə marde holədə be. Bəvədə İsa votışe bəy: Şımə əloməton iyən mecizon nıvindon, imon nıbəvardeşon. Hıkımdori məmuri votışe bəy: Əğə, çanə çımı əğıl mardəni, boy. İsa votışe bəy: Bışi, ıştı zoə sağ-səloməte. Ə odəmi bovə kardışe bə İsa sıxani, şe. Bə kə omiyədə çəy ğulon bə çəy navi beşin, iyən votışone: Iştı zoə sağ-səloməte. Parsəy çəvonku: Çımı zoə kəynə çok be? Əvonən votışone: Zinə 4-əsəy saat 1 əbi ki, təblarzi tərk kardışe əv. Pıə sərəsəy ki, İsa hejo həmonə vaxti ıştı zoə sağ-səloməte votəş be bəy. Bəvədə əv ıştənən çəy kəy həmmə odəmon imon vardışone bə İsa. Im çı İsa nişo kardə dıminə mecizəynə əlomət be. Yəhudiyəyo bə Qalileyə omiyədə kardəş be ım.